Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Bangso amei along pen Karbi Cultural Society pen paklangpon ke non nangkeleji 2024 Karbi Youth Festival Golden Jubilee katalonji arni lake Arkoi niphai 12 pen 19 arni ansi talonponpo pusi pangdakpon. Jasemet bangso arni kelar nangkok lake moning Thangthang There achiklo malom detpi adang MP election dokok tahai. Lasi laso ajok Election Code of Conduct pholok pulote India President Droupadi Murmu aphan kachophaji kachesik ateng pen kevangji aphan akasiksak dokokji. Lasi laso ajoksi Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin katalonji arni aphrang van nangkok pusi KCS atum pen pangdakpon. Bangso Golden Jubilee Celebration along India President Droupadi Murmu kevangji ahut Karbi kan barim bang 500 kan paklangponji. Anparta Guinness World Record along bang 3000 kengdongdang kedam paklangsi phurkimo bidunpo. Anparta prekjek prekjek ason tame paklangji puta KCS tiripi pen pangdakpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Tiri amei ahin pen kepapon pini labangso pherangke amei along chetong rapet nelitum kali-tang asong dun amei pu Humsing Bey, Kongchun Wangdi Kasing Opi pen chenglok, dan nelitum klem raprap tiri amei along keding atum pherangke akorte atum. Aphrangsi nangtum kadokave aphan kali-tang asong ahin pen pi bang lahenlo, pini ke apotsi dak nelitum KCS mate kali-tang asong tiri amei ahin pi along pherangke amei pen nangkok. Labangso alamthe aphuthak chihek pen neli ahin kapachini bang lahenlo. Nanglitum kadokave ta chini ke Karbi Riso Nimso Rong Aje kai kai ke Thangthang achiklo 15 pen 19 ansi dolo. Tebon seta penang non kevangji ningkan 50 kechok mate Sertalin kachok talonpon, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonponji arni asap kelarpon dokoklo. Athe abangke non nangkeleji 2024 aningkan Thangthang kali There achiklo angbong dekpi angkang along MP election mate general election kedo alam dokok. Laso alamthe pi pen itum mathasi ilitum kedamtang tarik 24 arni Karbi Jutang Asong tiri amei lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje Celebration Committee katalon amei la Karbi Youth Festival Golden Jubilee Celebration Committee chingvai bati krim pen aphi arni abang kelarpon dokok. Labangke kevangji Arkoi achiklo 12 pen 17 an, 19 ansi pidi ansi pidi chingvaipon. Pen laso kelarpon nangkok alamthe abang ta lahenlo, isi abang monit thanlo, labangke detpi angkang along isi general election lo. Pen hini abangke aphrang ta nanglo kachini longlo. Je ilitum labangso arong aje along alohi sarpi kechophaponji lake Indian a President. Itum Bharat a Rashtrapati aphansi kachehangponji alam dokok. Laso kachehangpon along itum kethekdam long lahenlo. Jongsi general election jongsi Thangthang achiklo lapen There achiklo angbong nangdokoklo pulote election code of conduct dokok. Pulo tangte ilitum Indian a President kevangji aphan sabor ke siksak do. Akesung dokok mate bang ne deti. Lahai kadokave alam kethe pensi nelitum ada arni abang pon nangkok. Lapen isi abang ke pensi abang lahenlo je penang labangso 50 ra, 50 angdeng labangso Sertalin kachok talonpon ahut nelitum tiri amei ahin nangkachesikpon asai angdeng amukha lahai. Isi abangke nelitum penap penapdik pen chengponpo. Labangke Karbi Jutang Asong lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang kapathekvek atum aphan Sertalin karcho katalon labangso karcho parjudam Karbi atum aron aphan pen ilitum damji pen meo atum nang hangponji labangso. Lapen thok puthot 1974 pen 1993 an, 94 abang adap ta labangso non an dothiplo. Ta laso aphrang abangke Karbi Anglong adangpi along along cheterek voisi Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke talon ponlo. Si la aphrang konat amat ma la Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam adim an ilitum humri damji. Karbi Jutang Asong Tiri Amei pen isi abutung pen itum dam seta humri damji. Pen labangso kahumri dam ahut abang nelitum haladak halabangso ahut keklem kachepaduk Tiri Amei pen chenglok kedo-an non kereng bom atum aphan karcho kang lapen ke kethitang atum aphan abangke kachikimo kang. Labangso asai angdeng abang nelitum dengponlo. Labangke non nelitum tarik 27 pen chengpo. Labangke Hamren dopo, Dillai along dopo. First phase abangke la Longthom phli abang nelitum doji. Laso aphi abangke nelitum July chiklo angbong. Howraghat tovar krongthom kachetok along tovar kanglet ajok Baleno agari chepharlephit. Tovar kememe along jongsi gari kevek atum chere ponpe puti akesung chetong nangkok titi. Lasonsi Uttar Borbil Loringthepi outpost keparlo Howraghat tovar krongthom kachetok along patove porphai 11 apor malom AS09 J 3881 Baleno agari kachingkoi ahir ingtang ponrak anpinlo. Bonta kopai keme ajok inut ta areng ahu keso puke avelang. Gari katirvar atum pen kepachini pon ateng ke alanglitum Nagaon asopo along kachedam pen ahem Khatkhati an kepaleji aphan kedambom ahut arve ta kejangpik ajok tovar ta kanglet athe longle kethok mirak ajok tovar abang kanglet ajok gari abang kepangtang chet pen menmen brake kesak pen chepharlephit puta pachini pon. Bangso alam Uttar Borbil Loringthepi outpost atum arjulongsi adung an patebok pen non amat Uttar Borbil Loringthepi outpost atumsi cheparideng ponlo. Phuloni pen Arun Ingti, Karbi Anglong News. আহিছিলোঁ। ক'ৰ পৰা আহিছিলে? নগাঁৱৰ পৰা। হয়। নগাঁও এইটো ITI colony. হয়। মোৰ ল'ৰা তাতে থাকে। হয়। তাতে গৈছিলোঁ। নগাঁৱৰ পৰা ক'লৈ গৈ আছিলে? লাহৰিজান হনুমান মন্দিৰ। লাহৰিজান। গাড়ীত কেইজন আছিলে? তিনিজন মানুহ আছিলে। তিনিজন। বেছি কিবা জখম হৈছে নেকি? ঘাইল হৈছে নেকি? নাই, একো জখম হোৱা নাই। হয়। গাড়ীটো উল্টাই গৈছে। হয়। অলপ পানীত পৰিলে। পাল্টি খাই গৈছে ন গাড়ী? পাল্টি খাই গৈছে। ৰাস্তা দেখা পোৱা নাছিলে ভালকে নেকি? ৰাস্তা নহয়, বৰষুণ হৈছে না। হয়। আৰু গাড়ীটো মানে ৰাতিটো মানে ব্ৰেক কৰিছিলে, ব্ৰেক কৰাৰ কাৰণে এনেকুৱা অলপ স্পীডত আছিলে। হয়, কোনটো এৰিয়াত হৈছে এক্সিডেণ্টটো? খাৰকক। কাৰককত? হয়। হাওৰাঘাট তিনিআলি কাৰকক ন? হয়, হয়। Deithor alangroi along langparpan kacheleng chek adolong langpon rai ajok student atum school college kedam kevang kasiksak kachetong nang. Vosik niphai 14 arni lakha 26 Duarbagori constituency angkang Deithor polling station keparlo Deithor alangroi along langparpan kacheleng chek adolong langpon rai ajok student atum school college kedam kevang kasiksak kachetong nang. Labangso achek adolong ke hopta isi ta avelang, kaselam sitame kaselam kaso-oi ajok lang kethe amat pon rai. Labangso adolong langpon rai ajok student atum school college pen chenglok rong arat atum an labangso adolong penlo kedam kevang lapen ke lapu langparpan rangsali pangrumpet pen 200 sose student do pusi Harlongbi Velongbi College Deithor Higher Secondary student atum pen pherangke athengno thandun. Lapen ke rangsali pen Deithor an kevang atovar krongni do. Ihin anat ke Lobonghat anatthu do sitame 5 kilometers do lapen ke gari bhara nangkok. Lasi lapu pen vangrong titilo puta student atum pen thanpon. Lasi prapjin pen chek adolongle nangselampi asonte mesenji mate kedam kevang an ke joike pu ajahak student atum ke hem si dolaplo, non alom ke exam ta do, lasi nelitum ke bor-isi kevang nanglo pusi student atum pen thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. To nangtum nap ahi vanglo na school, na rong pa? Rongsali. Rongsali di. Te Rongsali no na school lo dei ni? Da higher secondary school. Higher secondary school di. Tangte labangso Delok hingno apot ko-an siksak lo? Siksak piklo, non nangroi kap nanglo. Keng-op anting han dolap iti lo di. Hang dolap lo. Roi pe man ta lo. La ni ko-an lo labangso Delok kehingno ke? Nini si dolang. Nini si dolang di. Tangte aphrang ke, tangte si kamunai bana ketang. Na, aphrang kabonai ketang la. Ya. Tangte la siksak lo. LP school ta lalo bo ke ba? Lalo. Oh, lalo. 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 Lalo di. Lapen monit kedam abang la rong kedam abang ta lalo di. Lalo. Te pilo education EM aphan chiningri ke? Prapjin pen Delok bonai pu thap lo. Prapjin pen Delok bonai pi nangpo. Non mat. Ibang siksak pon. Nang men? Nang men Jawar Rongphar. Ante nang ke? Pankaj Chetri. Mane prapjin pen bonai pi thap pu ya lo di. To, to, to. Student abang an do-i ante lapu? Do, do, dove. 200 bak do-i. Do tahai. Do tahai. Tahai di. Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along Howraghat LAC under BJYM District atum pen executive meeting padopon. Niphai 13 adap porphai 11 ra achitim apor malom pen Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along ningkan isi pen LA wise mate Howraghat LAC under BJYM District atum pen executive meeting padopon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun BJYM ameiphu Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing, Chairman Raju Tisso lapen penang kethe keding atum chetongdun. Mei along kachethan chimum pon lake kedamtang aningkan BJP nangcharilo pen Karbi Anglong kachingthur anat paphrang ponpiklo athe kedamtang aningkan kaprek kaprek aparty charilo. Bonta laso kachingthur thek ponlongle. Non BJP asorkar chari pen ke kachingthur anat paphrang piklo. Lasi lason kachingthur anat kepaphrang pik alamthe BJYM asong pen arong arong along dam pen mate aparty party along dam pen kachingthur amo paklang dam pen pachini dam pen BJP asorkar cherok chepudun atum asose Karbi Anglong ta kachingthur pon thubomji aphansi chethan chimum pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. কেন্দ্ৰীয় কাৰ্যসূচী হিচাপে মাহজোৰা কাৰ্যসূচী নৰেন্দ্ৰ মোদী 9 বছৰ পূৰ্ণ লগত সংগতি ৰাখি আমি মাহজোৰা কাৰ্যসূচীৰ ভিতৰত আজি হাওৰাঘাট বিধানসভা অন্তৰ্গত বা বিজেপি দলৰ বিভিন্ন মৰ্চা আছে, যুৱ মৰ্চা, মহিলা মৰ্চা, এছটি মৰ্চা, এছচি মৰ্চা, অ'বিচি মৰ্চা, সংখ্যালঘু, ধৰ্মীয় সংখ্যালঘু মৰ্চা, এনেধৰণৰ টি মৰ্চা, এনেধৰণৰ বহুতো মৰ্চা থাকে। এই মৰ্চাসকলৰ লগত আজি আমি মৰ্চা সন্মিলন হিচাপে আজি আমি এই সন্মিলনটো আমি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আৰু আমি এই সন্মিলনত আহিবলগীয়া এমপি ইলেকশ্যনত যাতে আমি বিপুল ভোটৰ ব্যৱধানত জয়যুক্ত কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণত আমি দলৰ ফালৰ পৰা যিমানখিনি জনমুখী আঁচনিবিলাক আমি ৰূপায়ণ কৰিছোঁ, ইয়াৰ মূল্যায়ন কৰা, লগতে এই আঁচনিবোৰ আমি সঠিকভাৱে আমি বিতৰণ কৰিব পাৰিছোঁ নে পৰা নাই, বা হিতাধিকাৰীসকলে সন্তুষ্টি হৈছে নে নাই ইত্যাদি এইবোৰ কথা আলাপ আলোচনাৰ কাৰণে আমি আজি মৰ্চাত সকলক লৈ আমি এটা সন্মিলন হিচাপে আমি পাতিছোঁ। আৰু দলীয় ফালৰ পৰা যি জনমুখী আঁচনি, সেই আঁচনি বিষয়বোৰো যাতে আমি ৰাইজৰ মাজত গৈ আমি সমাজৰ যিটো জনগাঁথনিৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি এই মৰ্চাৰ যোগেদি এছটিসকলে, এছচিসকলে বা ধৰ্মীয় সংখ্যালঘুসকলে বা টি চাহ জনজাতীয়সকলৰ মাজত নিজৰ নিজৰ জনগাঁথনিৰ মাজতো যাতে বিজেপি ফালৰ পৰা যি জনমুখী আঁচনি, সেই আঁচনিৰ বিষয়বস্তুবিলাক পুনৰ আমি আলাপ আলোচনা কৰি আৰু সঠিক ৰূপায়ণ কৰা লগতে আৰু আঁচনিবিলাক যাতে আমি ভালকৈ ৰূপায়ণ কৰিব পাৰি আৰু জনৰ সমৰ্থন যাতে আমি গোটাব পাৰোঁ আৰু সেই জনসমৰ্থনৰ যোগেদি এমপি ইলেকশ্যনত যাতে সহায় হয়, সেইকাৰণে আজি এই মৰ্চাখন আমি কৰিছোঁ। Sir, nanglitum ko-an morcha tong chetong dolo sir pini? Monit puloke morcha do, atta morcha. Bidya Sing Enghi pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Lumbajong constituency keparlo Mijung Hemari Tisso arong amekar Ramsing Enghi pen Kareng Phangchopi atum asopo Bidya Sing Enghi thengpi angsong pen keklo ajok akeng arepi lokpetlo. Lasi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Johnny Timung aphan kerap kachohang pon abirta nangpale. Chethan dami kesodet abangphu Enghi asangho ke arnivang ta sai kachongdat chot pensi hem kachepangreng-i abangphu. Ning duk meme alam abang ke arnisi arni sai barbe aphrang bia an keteng tekangji pu amat hem adung athengpi karlu pen menmen saklut amat nangklup phitlo. Lapen arum ta thengtut kedokok ajok akeng arepi isi abang ke chinglokpet ajok isi aran dokoklo. Laso ajok dak amatsi abarpi barso anta chiti nangkoklo. Anparta alangli Enghi asangho ke asomar ta bikrailang. Non abang ke kiri karlanpi abang ta akeng kachinglokpet ajok hem apiso aso atum ke kecho move pen kamatha kesung thektik pensi donanglo. Lasi alangliphan kanghon kajinso ra kerap kepajirvekji aphan Bidya Sing Enghi pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Johnny Timung atum aphan pen chenglok kethe keding atum aphan kachiningri pon pedo. Lasi kanghon kajinso pen kerapji ning kehang pulo tangte account number 7415010130243 lapen mobile number 9365677118 along kahumriji aphansi kachiningri pedo ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Thadi ba. Oh, ne men ke Bidya Sing Enghi. Te la alangli ke chinglokpet kopi kosot pensi chophu-ik long lo? Neli ke chinglokpet abang ke neli ladak adap ako kam damde ako hajira chodunji pulo, laso damde ako ahut neli bang asap o la hem aphan bia an kachami kachitengji pu amatsi laso bia an kitengji pulo amatsi thengpi, laso thengpi karlu amatsi neli koson pen ne hala aro kithi abang dokok amatsi neli sak phorlon nangklo-ik dolo amat neli la neli keng arkong bang chinglok-ikpetlo. Amatsi neli non abang ke kachophu neli pine tarik 23 arni si, kedamtang achiklo tarik 23 arni si neli chophulo, amatsi neli ladak Diphu Medical College along sitame neli se chelanglo, se chelang pen neli labangso se chelang pen tame neli chelanglo amatsi tangka kajuri pen ajok neli nahok pen sitame churi thekche cholang thekchedetlo, lasi neli nodon rap pen pusitame kerap kelongji aphan sitame neli chohangji pusitame don rap atum ta methang jakong kave pen ajok amatsi don rap atum ta kedo vaise amatsi neli nahok pen sitame alanglitum ta nanglang thekthedetlo, neli konat pensi kerengji ma, konat pensi kecholongpo ma pusi neli chematha lapen neli choklemji abar sai tame helo, ladak rongsopi along sitame pu hajira pen pusitame chongdatpo, din tu hajira dunpo, lasi neli piso niso neli kereng choreng-i bom si neli ningkan ningkan ta ladak si dobom. Lasi non abang ke neli nahok pen sitame kase chelangji aphan ta tangka ave lapen jo pedap kechoji aphan ta kachuriji aphan ta neli ejakong avedetlo, lasi nanglitum akethe keding pen sitame sir Nongnam Ajit Thangklong alangli Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan neli kachiningri kangtung abang ke lalo. Neli asap vet pen sitame neli labangso keso kachelangji aphan sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame alangli pen asap kerap longji mene pusi neli social media ahoi athengno along sitame neli nangchiningri nangkoklo sir. Lasi nangli neliphan kesung alam aputhak neliphan nirap vek tha sir, lapen neli kesung pen ajok neli somar ta bang phli do, neli piso lahelo pen biso.